Gasat iti biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Iti daytoy a gundaway, isagutmi manen ti maysa pay a pakasaritaan ditoy dramatayo, Gasat iti Biag. Karen, sabali ti madmadlawko kadakayo ken ni Marco a. Ne, ania manen dayta a nadlawmo aya, sika, Rona? Ay na, narigat ti agsasao, Karen. Ngem basta, adda talaga ti madlawko. Ania? Sika talaga. No ania dayta a nadlawmo, ibagam a, tapno ammok met. Sabali ti kinadekketyo iti tunggal maysa. Saanen a normal daydiay a kinadekketyo no gayyem laeng ti pangibilbilanganyo iti tunggal maysa. Ay, kunak la ketdin no ania dayta a nadlawmo. Oy, Rona, dika man agsasao iti uray ania la dita. Saan nga umanay a pangibasaram lattan ti madmadlawmo a kunam. Ngem, Karen. Ay na, huston, Rona. Diakon kayat a denggen dagita nga ibagbagam. Awan met laeng kinapudnona dagita. Nagkammalika iti madmadlaw. Ala, wenen. Ngem sapay koma, ta nagbiddutak nga agpayso iti pampanunotak. Apay kadi nga inayabannak manen ditoy dagusmo, love? Imbagak met nga inton bigatak pay nga umay. Love, adda ngamin ti nasken a maammuam. Maburiburan ti panunotko, isu nga inawaganka. Apay, ania kadi dayta, love? Love, ammom kadi? Nakuna kaniak ni Rona a sabali kanon ti madmadlawna kadata. Ania? Wen, love. Ammok a nadlawnan nga adda relasionta. Isu a madanaganak unay. Amangan no ibagana kadagiti gagayyemta. Ay. Ania ti aramidenta, love? Diak kayat a maammuan ti kaaduan ti maipapan kadata. Ala, dika agdanag. Agtalekak met ket ken ni Rona. Saan a tsismosa daydiay. Patiek a dina iwaras ti kunana a nadlawna kadata a dua. Sapay koma ngarud ta kasta, love. Ta no maammuan ti dadduma, sigurado, dakkel ti rumsua a parikut. Ne, apay kadi a kasla napuyatanka, Pare Marco? Ha? Suyaabka a suyaab dita. Kasla dimo pay nakagudua dayta ar-aramidem. Makaturturogak ngarud, pare. Apay, sadino ti napnapanam idi rabii, a, pare? Ay na. Dika aya naturog? Napuyatanak ngarud. Kasano? Nagpatpatnagkami a nagisistoria ken ni Karen. Ania? Apay, napanka diay dagusna, pare? Ay ko, ay, saan, pare. Nagsaritakami babaen iti cellphone. Ania? Ket ania nga ti nagsaritaanyo, pare? Agasem man dayta. Uray la nagpatpatnag ti nagsaritaanyo a kunam? Ay, pare, maasianak ngarud ken ni Karen. Ta apay, saan met a nakakaasi a tapno kaasiam? Diay situasionda nga agasawa, a. Ay na, pare, saantayo nga ammo ti husto a mapaspasamak iti nagbaetanda nga agasawa. Isu a saan a rumbeng a makibiangtayo a dagus kadakuada. Basta, pare, aramidek amin a kabaelak tapno matulongak ida. Siguraduem laeng a makatulongka, pare. Amangan no mainayonka ketdi a parikut. Ania? Ne, kasla adda kayatmo a sawen iti dayta nga imbagam, a, pare? Ay, ket adda kenka, pare, no ikkam iti kaipapananna. Ania? Mala, agtrabahota ketdi, pare, tapno malpas a dagus dagiti papaaramid ni boss. Kayatmo kadi ti bag, manang? Ay, ket wen a. Apay, regaluannak iti bag? Daytoy man, o, manang. Uray bagmon dayta. Ne, apay, ket no dayta diay nakitak a regalo ti asawam kenka? Ay, adu la amin. Adu ti ammona daydiay nga Amor. Ay na, dika ket agyaman ta regaluannaka ti asawam. Ay, agsaysayang laeng iti kuarta. Adu la amin kunak ngarud. Di la pagluluksawam, Karen. Dika ket maragsakan. Manmano ti kas kenkuana a lalaki. Huston, manang. Ala wenen, iyegmo ngaruden dayta bag, ta siakon ti mangusar no dimo kayat. Ay na, saanka a talaga a maaw-awatan, Karen, adingko. Mangantan, baket. Naluton ti masida. Manganka laeng, amor. Diak pay mabisin. Ay, narabiin, baket. Manganta ketdin tapno maturogtan. Apay aya a dagullitka, amor? Manganka laeng a no mabisinka. Apay, dika aya makapangan no dinak kasango? Apay, ubingka aya? Ne, apay ngay, baket? Apay a kasta metten dagiti saom? Kasano? Makapasuronkanto met ngamin. Awan met ammok a dakes kadagiti imbagak a. Ay, napanawanka man laengen. Ta amangan no nakarkaro ti rurodko kenka. Madadael ti orasko. Nay, apay ngay bayaw? Sika metten ti aglablaba. Sadino aya ti napanan ni Karen? Saan nga isu ti aglaba. Sabado met ita, awan ti serrekda. Ay na, ket no tallo a lawas a saan a nagaw-awid ti asawak, ipag. Ania? Tallo a lawas? Apay, sadino kadi ti napananna? Ket no nangala iti boarding house na idiay sentro, ipag. Marigatan kano a aginawid. Isu a nagboarding idiay sentro. Ania? Ket no mano laeng nga oras ti biahe? Ay na, bay-amon no isu ti kayatna, ipag. Ay, unay metten daydiay a kabsatko. Kellaat metten dayta a desisionna. Wenno, adda ti diyo pagkinkinaawatan, bayaw? Awan met, ipag. Ngem isu ti diak maawatan. Ta idi sakbay nga agboarding, ayabak laeng a mangan ket agunget metten. Ay, unayen ti kabsatko. Ngem ala, bay-am. Kasaritakto. Ammom kadi ti dagusna? Wen, ipag. Bay-am, ta itedkonto kenka. Kunak ngarud a sarungkarak ita. Ngem adda kano ti seminar idiay siudad. Isu a diak met laeng madanonan idiay dagusna. Pare, adda man laeng ti kayatko a damagen kenka. Ania daydiay, mare? Ngem sapay la koma ta dimo tagidaksen. Ne, apay, ania aya ngamin dayta, mare? Ta kasla madanaganka. Kayatko la koma a damagen no kumusta ti relasionyo nga agassawa. Nasayaat latta met, mare. Apay kadi? Awan, damdamagek laeng a. Kunak la ketdi no apay. Concern-ak laeng kadakayo. Mare, kinapudnona, adda ti madmadlawko iti asawak. Ngem sika laeng ti pangibagak iti daytoy, ha? Ha? Ay, ket wen a, pare. Dika madanagan. Apay, ania kadi dayta? Awan pay met ketdi ti pammaneknekko, mare. Ngem kasla ngamin nagbaliw ti asawak kaniak. Ngem sapay koma ta nagkammaliak iti nadlawko. Ania? Wen, mare. Isu no adda ammom, pangaasim koma ta ibagam kaniak. Ay, awan met ti ammok, pare. Ngem, apay ngarud a kasta ti nadamagmo, mare? Dinamagko laeng a. Gapu ta kayatkayo laeng a kumustaen kas gayyem. Ngem kasta met gayam. Wen ngarud, mare. Ngem diak pay la nagtagtagari. Ket sapay koma ta biddut ti atapko. Ditoy met gayam ti ayan ti dagusmo, Karen. Ah? Manang? Ket kastoy ti kayatmo? Agbaybayad iti pagdagusan? Idinto ta dakkel diay balayyo iti asawam? Dinak maawatan, Manang. Adayo ngarud ti balaymi ditoy. Marigatanak nga agbibiahe. Ti kunam ketdi, adda ti makagapu no apay a nagyanka ditoy. Manang. Adu ti mangmangngegko, Karen. Agpudnoka man. Ania kadi dagita, Manang? Kayatko a sika ti mangibaga kaniak. Agpudnoka sakbay a makapungtotak. Awan ti nasken nga ipudnok, Manang. Awan ti sabali nga ar-aramidek. Isu a dikay koma met agsao iti kasta. Ania? Ta nagtangken pay laeng dayta panunotmo? Adu la ngaruden ti makadkadlaw. Aglibakka pay laeng? Adda kenka no dagiti tattao ti patiem, Manang. Ngem iti siak a kabsatmo. Ala, makaammoka. Ngem no dumteng man ti panawen a mariknam ti bunga ti aramidmo, sapay koma ta dimo ibaga a dika pinalagipan. Ania? Panawanka ngaruden, ket sapay koma ta saanka a nagbiddut iti daytoy nga inaramidmo. Marco, kasano daytoyen? Positive ti pregnancy test ko. Masikogak a talagan. Ay, saan ngata a nagpaltos dayta pregnancy test mo, Karen? Saan. Ken uray siak a mismo. Ammok iti bagik a masikogak. Gapu ta diak nagbinulan iti 2 a bulan. Ania? Dinak kitaen iti kasta, Marco. Ibagam no ania ti aramidenta. Apay a nagsennaayka? Dimo ibaga a dinak tulongan iti daytoy. Gapu ta nagayatanta met. Ay-ayatenka, Karen. Isu nga aywananta dayta agbalinto nga anakta. No kayatmo, agdennatan. Siguradoka kadi iti dayta, love? Wen, honey. Naragsakak gapu ta addanton anakta. Ket gapu iti dayta, masiguradok a ditanton pulos agsina. O sige. Ay na, maragsakanak gapu ta sidadaanka a mangsuporta kaniak. Ay-ayatenka, Karen. Isu a saan a mabalin a baybay-anka. Ngem agawidak pay, honey. Adu pay dagiti arwatek a diak inawit. Ngem, amangan no saankanton nga agsubli no agawidka pay idiay balayyo. Ay na, dika madanagan. Agsubliak nga agsubli, gapu ta saanakon a naragsak iti sidong ti asawak. Awanen ti ayat a mariknak kenkuana. Okay. Sige ngarud, honey. Urayenka. Wen, honey, ket uray dinak itulod. Amangan no adda makakita kadata. Narigaten. Agyamanak, gapu ta nagawidka met laeng, Karen. Asawak. Ay na, nabannogak iti biahe, amor. Aglisika man ketdi dita ruangan, ta umunegak. Karen, apay kadi a kastaka? Kasangsangpetmo laeng, ngem kastaka. Imbes koma a maragsakanka. Ay, adu la amin. Baket? Oh, apay a kasta ti panagkitam kaniak? Adda kadi rugit ditoy rupak? Karen? Ay na, dinak kitaen iti kasta. Marurodak, amor. Ha? Karen? Apay a kasta metten ti langam? Limmakayka. Mano laeng nga aldaw a diak nagaw-awid, ngem kastakan? Karen, agpudnoka man kaniak. Ania kadi ti mapaspasamak kenka? Kaaw-awidmo laeng, ngem kasta ketdin ti ibagbagam kaniak. Ken apay nga immakarka iti dagusmo? Napanka sinarungkaran idiay address nga intedmo kaniak. Ngem kunada nga immakarka. Apay a dimo impakaammo kaniak? Ken apay a dika makontak? Amor. Ken maysa, mapanak idiay opisinayo. Ngem kunada a manmanokan a sumrek. Apay, Karen? Sadino ti napnapanam? Ket dika met ngarud nagaw-awid. Ha? Apay, sungbatannak koma, Karen. Ania kadi ti nadagsen a makagapu no apay nga ar-aramidem dagita a banag a dinak man laeng pinakaammuan? Ay, ad-adda la ketdi a nakariknaak iti bannog gapu iti nakaat-atiddog nga speech-mo. Ngem ala, tapno dimo met kunkuna, sungbatak dagita a saludsodmo. Immalisak iti dagusko gapu ta saanakon a komportable idiay sigud a dagusko. Agkurang ti supply iti danum ken naariwawa gapu ta kaabayna ti inuman. Ket idiay met nagakarak, nagmayat ti lokasionna, ngem agparigat ti signal. Isu a dinak makontak. Ken kanayon ngamin a saan a nasayaat ti riknak. Isu a kanayonak nga aglangan. Diakon impakaammo kenka gapu ta ammok nga agdanagkanto manen. No kasta, awan gayamen ti karbengak a mangammo kadagita, Karen. Ay na, ditoyka pay man, amor. Mapanko alaen dagiti dadduma nga aruatek, ta kurang ti aramatek idiay dagusko. Agsubliak met laeng a dagus, gapu ta ita laeng nga awan ti trabahok. Ala! Alaem amin a kayatmo nga alaen ditoy balay. Dikan lapdan, Karen. Gapu ta ammok a dika met la paigawid. Ania? Anian ti kasta nga inar-aramidmo, pare? Pare. Nagadu a babbai dita, ngem ni pay met Karen ti pinilim. Uray awan anakda iti asawana, nakadadaelka latta iti pamilia, pare. Ania ngarud ti maaramidak no siak ti nakaipaay iti ragsak ken ni Karen? Ania? Unay daytan a sungbatmo, pare. Talaga a managimbubukodka, pare. Naibagam dayta gapu ta sika ti ayan ti atensionna. Ha? Kunam laeng nga agtatalna ni Pare Amor, pare. Ngem dimo la ammo. Ammonan ti amin maipapan kadakayo. Pare Josh. Gayyemta daydiay, pare. Nasayaat a gayyem. Ngem diak ammo kenka no apay a nabaelam a liputan. Dika man mangdadael iti aldaw, Pare Josh. Ala, makaammoka, pare. Adda kenka daytan no dimo kayat ti paisuro. Ngem ipasiguradok kenka, dikanto pulos agbalin a naragsak nga uray sika ti pinili ni Karen. Pare Josh, ania ngata ti nagkurangak tapno kastoy ti mapasamak kaniak? Pare, saan a sika ti ayan ti parikut, no di ket ti asawa ken ti gayyemta. Pare, awan ti gayyemko nga uleg. Pare. Nakasaysayaat kaniak no agkakaduatayo. Ngem tilikudan ti amin. Adda gayam ti limed nga aramidda iti asawak. Ket ania ti planom ita, pare? Diakon kayat a kanenna ti asawak, pare. Nasakit ti inaramidna. Ngem diak maitured a kanenna ti babbai nga ipagarupko a naemma, ngem saan met gayam. Isu a pinapanawkon. Ket uray agdennadan ket aramidenda ti kaykayatda, pare. Anian a nagalas ti aramidmo, Karen? Manang. Nagsingpet ni Amor. Ngem apay nga insukatmo pay laeng? Sinurotko laeng ti riknak, manang. Rikna? Nga uray ammom a saan a maiparbeng? Ay na, manang, dinak man sermonan a kasta. Ammok ti ar-aramidek. Ammom ti ar-aramidem? Ngem apay ngarud a kasta ti inaramidmo? Alaman? Apay aya a pakibibiangannak ngamin, manang? Kabaelannak met ket a biagen ni Marco. Wen, kabaelannaka. Ngem siaasawaka. Ken maysa, Nagmayat ti biagmo iti sidong ni Amor, ngem insugatmo laeng ken ni Marco? Ay, dimo tagibassiten ni Marco, manang. Ala, makaammoka iti biagmo. No dayta a klase ti panagbiag ti pinilim, adda ngarud kenka daytan. Ngem sapay koma, ta dikanto agbabawi inton madanon ti aldaw. Kablaawanka, Amor. Napadur-asmo gayamen ti negosiom. Agyamanak, manang. Awan met ngamin ti sabali nga asikasuek. Isu nga imbukbokkon a ti negosiok iti orasko. Ay, sayang. Ha? Ne, apay a nagsinnaaykayo, manang? Sayang a talaga. No koma ngamin saan a nagloko ni Karen, ti nasayaat koma ti panagbiagna ita. Ania ngay ita? Masikog manen, ket agab-abangda pay laeng. Kasla awan ti kaplano-planoda iti biagda. Kasla kunada nga agab-abangda lattan nga agnanayon. Anian nga agpayso ti kasta? Pasensiakan iti adingko, a. Nadakamatko manen ti kabsatko kenka. Nalagipmo ket ngaruden ti napalabas. Awan aniamanna, manang. Naklonkon ti amin. Talaga siguro a kastoy ti gasatko iti biag. Isu nga imbes a dadaelek ti panagbiagko gapu iti pannakapasakitko, inggaedko ketdin a ti nagtrabaho. Hustoka, adingko. Dayta ti rumbeng nga aramidem. Sanguem metten ti para iti bukodmo a biag. Dakkel met gayamen ti tianmo, Karen. Kabulanak ngaminen ita, manang. Kabulanam ita, ngem apay a sika pay laeng ti agbagbagkat dita inauna nga anakmo? Dimo kadi ammo a makapadakes iti masikog ti agbagkat iti nadagsen? Awan met ngamin ti dadduma nga agawir, manang. Ket ni Marco ngay? Napan nakikumboy. Ket isu nga immaykami ta umayak koma bumulod iti kuartam. Usarenmi koma no agalakak. Ay na, daytan ti ibagbagak kenka. Agtrabtrabaho ni Marco ken makikumboy iti tunggal Domingo. Ngem awan latta met ti maur-urnongyo. Ultimo bukodyo a pagtaengan, dina maikagumaan nga agpatakder iti uray bassit la koma a balay, gapu ta mapmapan ti kuartayo iti bisiona. Apay, kasta kadi nga agnanayon ti biagyo, adingko? Manang. Dayta ti ibagbagak idi kenka. Daytan ti bunga ti panangliputmo iti asawam. Kitaem man ni Amor. Nasayaaten ti panagbiagna ita. Ay na, manang, dimon dakamaten ti naganna. Dimo kayat a denggen gapu ta mapaypaysuanka kadagiti ibagbagak. Pare Diyos. Ne, apayen, pare? Agdumdumogka met. Pare, apay ngata a kastoy ti riknak? Addaanak metten iti bukodko a pamilia, ngem saanak latta a naragsak. Ay na, pare, addaankan iti bukodmo a pamilia, ngem nakadadaelka met iti maysa a pamilia. Ha? Ket isu met, pare. Apay, nalipatam kadin? Pare Diyos. Pare, saan ngamin a nasayaat ti inaramidmo. Nagadu a babbai a nawaya. Ngem ni pay laeng Karen a siaasawa ti inayatmo. Ay. Pare, uray ania ti ar-aramidenyo, talaga saan a maiparbeng dayta nga inaramidyo. Isu a saanka a naragsak, gapu ta uray dimo ibaga, ammok a makonkonsensiaka iti dayta nga inaramidmo. Dika mangdadael iti maysa a pamilia gapu laeng iti bukodmo a pagragsakan. Gapu ta saan nga agnanayon ti kinaragsakmo no adda tao a masaksaktan. Papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan ditoy dramatayo, Gasat iti Biag. Isagsagut kadakayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.